Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih, nahmaduhu ta'ala ala ma akhbarana fi kitabihil aziz an sifatil yahudi wa razailihim wa waddaha lana qabaiha tabi'atihim wa aqidatihim wa nawayahum. فوصفهم الله في كتابه بالكفر والجحود والطغيان والعناد والفساد وحب الدنيا والفرار من الموت والجبن وغيرها من أرذل نعوتهم وصفاتهم. ثم الصلاة والسلام الأكملان الأتمان على سيدنا محمد الذي قام بمحاربة اليهود بني قريظة وبني النضير وغيرهم من الكفار والمشركين الذين هم قد اعتدوا على النفوس والأرواح والأموال والمقدسات وأعراض المسلمين. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومشتاقنا المختار محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وأصحابه الأخيار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم القرار. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله، أوصي نفسي وإياكم جميعا بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat yang saya kasihi sekalian, marilah kita sama-sama meningkatkan lagi ketakwaan kita kepada Allah dengan membuatkan semua perkara yang disuruh olehnya dan tinggalkan semua yang dilarang olehnya, supaya kita semua akan dikasihi oleh Allah di dunia yang fana ini dan di negeri akhirat yang abadi nanti. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, orang yang membaca kitab suci Al-Quran dengan renung dan ambil perhatian dan fahaman, maka akan berjumpa banyaknya ayat-ayat suci Al-Quran yang menceritakan kepada kita tentang perangai-perangai dan tabiat-tabiat yang sangat jahat
yang ada pada segolongan manusia yang berada di atas muka bumi ini. Yang terkenal mereka itu dengan nama orang Yahudi, Bani Israel, atau Ahlul Kitab Sahyuniyah, laknatullahi alaihim. Perangai-perangai mereka yang jahat yang Allah telah sebutkan di dalam kitab sucinya Al-Quran sangat-sangat banyak, sebagaimana yang dihuraikan oleh beberapa tokoh-tokoh ulama dunia seperti Ustaz Dr. Muhammad Sayyid Tantawi rahimahullahu ta'ala, dan Dr. Tariq As-Suwaidan, dan Syekh Dr. Ali Muhammad As-Sullabi hafizahumullahu ta'ala. Sifat-sifat dan perangai mereka yang jahat yang disebut oleh mereka iaitu: satu, mereka mensyirikkan kepada Allah di dalam ibadah mereka, seperti mereka beriktikad kata Allah itu ada anak, sedangkan Allah menjawab tuduhan mereka itu dengan firman-Nya, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maksudnya, Allah Tuhan yang maha sempurna itu tidak beranak ia dan tidak diperanakkan dia, dan tidak ada baginya yang sama dengannya oleh sesuatu pun. Dua, orang-orang Yahudi mereka membunuh para nabi mereka, sebagaimana yang dicerita oleh Allah di dalam kitab sucinya, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairil haqq. Sadaqallahul azim. Maksudnya, dan mereka orang Yahudi telah membunuh para nabi mereka secara tidak benar. Di dalam sejarah sudah tercatat bahawa mereka telah membunuh para nabi mereka ratusan orang pada satu hari. Selepas bunuh, mereka masuk ke dalam pasar dan kebun-kebun mereka macam tak ada apa-apa berlaku pun. Bahkan orang-orang yang mereka telah bunuh itu, mereka adalah pesuruh Allah. Sangat besarnya balasan Allah bagi orang yang membunuh para kekasihnya di akhirat nanti. Tiga, orang Yahudi mereka menutupkan kebenaran yang datang daripada Allah dan merubahkan makna-maknanya mengikut hawa nafsu mereka. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang hal ini dengan firman-Nya yang berbunyi, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, yuharrifunal kalima 'an mawadhihi wa nasu hazzan mimma dzukkiru bih. Maksudnya, dan mereka orang Yahudi telah menukarkan ayat-ayat Allah daripada beberapa tempatnya, dan mereka telah melupakan satu bahagian daripada ayat-ayat Allah yang dimengingatkan mereka itu dengannya. Empat, orang Yahudi sangat-sangat cinta kepada kehidupan dunia ini dan sangat-sangat takut mereka kepada mati, sebagaimana Allah mencerita di dalam kitab sucinya, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa la tajidannahum ahrasan nasi ala hayah. Maksudnya, dan kamu wahai Nabi Muhammad pasti akan dapat tahu bahawa mereka orang Yahudi itu adalah manusia yang sangat cinta mereka kepada kehidupan dunia. Dan Allah mencerita lagi di dalam ayat yang sama selepas itu, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfasanah. Maksudnya, sangat suka oleh seseorang daripada mereka orang Yahudi jikalau diberi panjangkan umur sampai 1000 tahun sekalipun. Dan hadis Nabi SAW pun ada yang mencerita tentang takutnya mereka kepada mati, sebagaimana sabdaan Rasulullah SAW melalui sahabat Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu yang berbunyi, la taqumu as-sa'atu hatta yuqatil al-muslimun al-yahud hatta yakhtabi al-yahudiyyu min hajarin wasyajar
Fayaqulul hajar wasyajar, ya muslim ta'al, hadha yahudiyyun khalfi, ta'al faqtulhu illa al-gharqad fa innahu min syajaril yahud. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya tidak berlaku hari kiamat sehingga berperang oleh orang-orang Islam dengan orang-orang Yahudi, dan orang Islam akan dapat membunuh orang-orang Yahudi pada masa itu, sehingga lari orang Yahudi menusuk di belakang pokok-pokok kayu dan batu. Tetapi batu-batu dan pokok kayu itu akan bercakap dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Akan berkata mereka, wahai orang Muslim, wahai hamba Allah, ini orang Yahudi berada di belakangku, maka marilah kamu bunuhkannya, kecuali satu pokok kayu yang bernama Al-Gharqad yang tidak bercakap, kerana pokok yang tersebut adalah pokok kayu bagi orang-orang Yahudi. 5. Orang Yahudi mereka mengkufurkan ayat-ayat Allah yang datang kepada mereka. Allah berfirman di dalam ayat suci Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Maksudnya demikian itu kerana sesungguhnya mereka itu mengkufurkan terhadap ayat-ayat Allah, bahkan mereka melemparkan ayat-ayat Allah itu di belakang mereka, buat macam tidak tahu dan tidak ambil peduli terhadap ayat-ayat Allah. Kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Sidang Jumaat yang Allah kasihi sekalian, ada lagi di antara sifat-sifat yang disebutkan oleh Allah di dalam kitab sucinya tentang orang Yahudi, yaitu mereka adalah orang yang sangat benci dan musuhi dengan orang-orang yang beriman. Sebagaimana Allah berfirman di dalam kitab sucinya, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Sadaqallahul azim. Maksudnya, kamu wahai Nabi Muhammad pasti akan dapat tahu bahawa manusia yang paling jahat dan memusuhi bagi orang-orang yang beriman adalah orang-orang Yahudi dan orang-orang yang syirik dan bersekutu kepada Allah. Dan di antara sifat-sifat mereka yaitu mereka adalah orang yang suka membuat kerusakan di atas muka bumi Allah dengan melakukan segala perkara-perkara yang maksiat yang dimurkai oleh Allah dan Rasulnya, sebagaimana kelakuan mereka yang dicatat di bumi, yang dicatat oleh sejarah pada masa dahulu. Bahkan masa sekarang kita dapat menyaksi bersama perbuatan jahat yang mereka lakukan sekarang di bumi yang barakah, yaitu bumi Gaza, Palestin. Mereka sudah membunuh saudara-saudara seagama dengan kita di Palestin. Sampai sekarang umat Islam di Palestin yang dibunuh, gugur, mati syahid dan sakit sudah hampir bilangan mereka kepada puluhan ribu orang. Binaan sekolah, rumah sakit, masjid, rumah-rumah sudah hancur lebur, penuh dengan debu-debu dan kabut-kabut kesal daripada bom yang mereka lemparkan melalui alat-alat perang mereka. Itulah orang Yahudi, wahai saudara yang beriman sekalian. Kita semua mesti sedar bahawa mereka adalah musuh kita dan musuh bagi umat Islam seluruhnya, dan musuh bagi agama Islam kita, dan musuh bagi Allah dan Rasulnya. Di antara sifat-sifat mereka, mereka adalah penipu. Mereka mendakwa kata mereka adalah kekasih Allah dan anak-anak Allah. Allah mendustakan dakwaan mereka itu dengan berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ya ayyuhalladzina hadu in zamtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannawul mauta in kuntum shadiqin. Sadaqallahul azim. Maksudnya, katalah wahai Nabi Muhammad kepada orang-orang Yahudi, wahai orang-orang Yahudi, jika kamu mendakwa bahawa kamu sahaja adalah kekasih Allah, maka citalah kamu kepada mati. Jika adalah kamu orang-orang yang benar,
terhadap dakwaan kamu itu? Maka Allah menjawab, mereka tidak sama sekali mencintai kepada mati, kerana mereka sedar atas perbuatan yang sangat berdosa dan jahat yang mereka telah melakukannya di atas muka bumi Allah Ta'ala ini. Mereka adalah manusia yang sangat degil dan keras kepala. Mereka adalah orang yang suka menerima dan makan duit-duit yang haram seperti duit riba dan rasuah. Mereka adalah orang yang sangat dengki terhadap umat Islam. Mereka adalah orang yang sangat sombong dan takabur dari kalangan manusia yang lain. Dan yang paling berbahaya tentang tabiat jahat orang-orang Yahudi yang dicerita oleh Allah di dalam kitab sucinya ialah mereka tidak redha sama sekali terhadap Nabi Muhammad dan umat-umat Islam, sehingga kita semua ini ikut dan turut cara-cara hidup mereka. Semoga Allah menyelamatkan kita semua daripada tipuan dan kejahatan orang-orang Yahudi. Amin ya rabbal alamin. Sidang Jumaat yang beriman sekalian, kita semua sudah tahu tentang sebahagian daripada sifat-sifat dan tabiat orang Yahudi yang jahat ya Allah mencerita di dalam kitab sucinya Al-Quran. Maka kita semua mesti beriman dan percaya bahawa semua sifat-sifat itu adalah benar. Sesiapa yang tidak percaya bermakna kata dia sudah berkufur dengan ayat-ayat suci Al-Quran. Semua sifat-sifat ini adalah sebagai pegangan bagi kita orang Islam terhadap orang Yahudi. Maka tegaklah pendirian kita dengan agama Allah yang suci murni ini, dan berdoalah kita semua kepada Allah. Semoga Allah mencepatkan beri pertolongan kepada saudara-saudara kita yang berada di negara Palestin, khususnya mereka yang berada di Gaza. Dan berdoalah kita lagi kepada Allah, semoga Allah memberi kemenangan kepada kita dan kepada seluruh umat-umat Islam. Dan berdoa semoga Allah memberi kejayaan yang besar kepada kita di negeri akhirat nanti. Dapat kita semua bersama dengan kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di syurga nanti. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu ma tasma'un wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirum bil ibad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wa qala ta'ala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ya Tuhan kami, tolongkanlah ahli Gaza dan tegakkanlah pendirian mereka.
Ya Allah ya Tuhan kami, tapungkanlah kecacatan mereka. Ya Allah ya Tuhan kami, sembuhkanlah sakit-sakit orang mereka. Ya Allah ya Tuhan kami, terimakanlah orang-orang yang mati syahid daripada mereka. Ya Allah ya Tuhan kami, jagakanlah ahli Gaza dengan kekuasaan Engkau. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah bagi ahli Gaza sebagai penolong dan pembantu, dan tukarlah ya Allah bagi mereka ketakutan mereka menuju kepada keadaan yang aman damai. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah bagi ahli Gaza pertolongan, kemuliaan, kekuatan dan kehebatan. Ya Allah ya Tuhan kami serah kepada Engkau Baitul Maqdis dan ahli Palestin dan negeri Palestin dan umat Islam semuanya. Ya Allah ya Tuhan kami, bebaskanlah Masjid Al-Aqsa daripada kekuasaan orang Yahudi Sahyuniyah ya laknatullahi alaihim. Ya Allah ya Tuhan kami, kembalilah kepada kami negeri Palestin, Masjid Al-Aqsa. Ya Allah ya Tuhan kami, tolongkanlah orang-orang yang lemah dari kalangan mereka, kerana tidak ada bagi mereka sekarang penolong malaikat Engkau. Ya Allah ya Tuhan kami tidak milik apa-apa untuk menolong mereka, kecuali kami angkat dua tangan kami berdoa kepada Engkau. Maka ya Allah, janganlah Engkau tolak doa kami, terimakanlah doa kami ya Allah. Jangan mensia-siakan harapan kami ya Allah. Sesungguhnya Engkau adalah Tuhan yang Maha Pemurah, Tuhan yang Maha Pengasihani. Ya Allah ya Tuhan kami, jagakanlah kami dan negeri-negeri kami. Jagalah Masjid Aqsa dan jagalah orang-orang Palestin dan juga umat-umat Islam seluruhnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha ta'ala al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah yarhamukumullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna